السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه وعن المثيل وعن النذير، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا عند ربنا محمدا رسول الله صلوات ربنا وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الأخيار ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين والجزاء. ثم أما بعد، تدمنا وني جي متسوغو، تدمنا وني ومتفبلا الخير كم تنبورا اندمنا ونبلغم نتتي زعبع كم تنزورا اندمنا ونقول تكاتشلي تسور اندمنا ونتري تبرنا بامبي عشبتنا من التبرا بامبي تنبن ستبرا اندمنا ونتسورا بركم اندمنا ونتمو على فيه شبيا لسترقا ببرغزو نا ونتنبزاز على فيه إنساليك على في دنيا يلا دبي بونيني إما كو نيالا في إما كو فاسري ناون نسال الشب النبي نيالا على في ندمان ناون على في ما نيانغ يلبورا بلغم لتبا على في ما نيانغ يلزورا غمبكا تشلي باميان فاسري كان قلم برغوني ندمان ناون شعب بلن توحيدي ناون شعب بلن إيماني ناون شعب بلن مسلنسي تبات يبات دال فجما تكتو تمو يلا الذي لا ينسى من الدهر ونني أفاجرا عندما وجلو تالي تبنا وزمونا مبعو ناون شكا ودوشي ما يلا روضة من رياض الجنة ناون دي شكر يلا حفرة من حفر النيران تصور عندما وني وكال سمانيا وبعض بندولين وبي بندول ناون شلبزات على كسب نمبعو كتلانا دا دعاتري تبات دالفا حاج عمر جهني نندا دعاتر تبات دالفا زامر لماما آدم ندبانا وچل بتالي تدالفا جما حاج عيسى بلو نا وزنبا نمبعو ندبانا وزنبا انشلي والرحمة يلفوني تكتو تمت دالفا قنبي يلا ندبانا وتنبالا في شيخ سعيد أبو بكر زكريا شيخ توقع أبو بكر إسحاق شيخ عبد السلام أحمد تصور دمنا وتربا نتدال فقم ببنزا فابزونا وتنبالا في ناوزمت من بزانا مبعو ناونمت من بكتري زوما دالا ترايل يتعا زنبنين سالبيلي كراتي يتعا نبام دبوني تدمنا وني يلي زامن بون ساشل دا كن سلنا للني سلمو من نين برا بلا في عداد الموتى لم يكن له اثر ولا ذكر زامن دا كن نسل زو ساشل كن سلنا يلمون كني ولا بلا كيمبني ويلتي بكري وببل كري كان دمنا ونتوه ونميا كتهني سلنا نتندا تعسك هجلشم دمنا ونملني سلا نجوانسي دا ونملني سلا كوينا نجوانسي وأسلن يلا كجوانغو للسك آية كربع القرآن فوني للا آية مع سورة الروم آية فهنناتا
kan dumanda won tibtillah bal wannam nin sala ko nyala won yibin tongu ponana wala kan dumanda won yela mabiya أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله الذي خلقكم من ضعف نعم الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة الله أكبر ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبا نعم يخلق ما يشاء الله أكبر وهو العليم القدير تجمعون الله الذي خلقكم من ضعف قراءة الدبم الله الذي خلقكم من ضعف قراءة الملأ تجمعون بين الله الذي خلقكم من وأنتم الضعفاء نعم بيللا الله الذي خلقكم الضعفاء تجمعون بيللا وإن الله الذي خلقكم من ضعف ناون يدوم سون نميا كي يلا كتشانغ فوننا كي يلا زعجما كشلنا ونزمنا من سلا هنكلا كم يجل وانبغنا ونقن شنيو قادر على كل شيء نسالي أسل بلا لنزغم بي مسلمي كافصو يلي كيف يتكبر من كان أصل خلقه من ماء مهين ننفوسو ونما بلغو ونما أسل يكو جعنغو ولكو يمال كرمبان نناوري ولكو يكرمبان لنا الحال كو نما تلغو دتلمن كو جعنغو الله الذي خلقكم من ضعف تدمنا ونصبون الله ونن يونم نسلا كو يلا كو جعنغو لنا كان دمنا ونشلن كما لنا حل كرتل إنسانا سويا أنهم دزاسا بمسلمي الله الذي خلقكم من ضعف كي الولد جانجا ثم جعل من بعد ضعف قوة تدمنا ون برغم سمن جوان سما يانجا ونا ون ككن سلان يلا يالنا ضعف برغم سم يانجا ناوي كمكن سليان ونن بناني يتلا معنى ما جن أما يانجا تنيد زاني ينكنشم نعم ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبا تدمنا ون ياما يانجا يها ونا ون لا لبسني سلاكو لا لب جعن سفوني لا لزعبرن كقول مسمكونا آية نمنا كمنا انكه قدم بوزع تدمنا ون نندللا ko chaka ni salpili ni chonsi ni bargamsum biara biara ko to ya kayama ko halat pasa shel wonna won bor ya ha ko la labsu chonsi puni ya ha ko la ye ni vo gbarum to di manda won no tuman bala wo kon nan de sonu ka de bon puni na'am يخلق ما يشاء نونا ونم دلهم برشم يخلق ما يشاء نا ونم دلهم برشم كام برشم دبا يدعنا كان كهجل طول إن شاء الله نعم وهو العليم القدير وهو العليم نونا ونعيب ميو من يباندا ونبمسم دقل دنيا زا يكا يبك ناوم بميا يلا هل دنكا يبك ناوم بمي سبنا يوبو ينيانغا كم نولي نيلي
kan duma na wunnam al arshi karfa kom ma zuwan bor le sham kan duma na wun ban nan dede won bor sham pa al arshi ma zugo kayun da duniya za wa huwa al alim nayibe min wunna wun mun yabanda al qadir mun yatora tana wun yel shalin yan na wun demi bilahi yango tana wun yel ngo de ya yan na wuni da zo ma to yela de yel sabun dol na kada dam na to yel na dam bo wona na ya na wuni kafar salin yele to di manda wun yela al alim ban nan yo al qadir mun yatora ko to sun ma yala bin shakkam zuwa da su ko yala ayat shana daban wa huwa ala kulli shay'in qadir na wanda wun yala to bin shakkam zuwa ma be musulmi ma to di ma da wiya wutala ta asali kaman zuwa dal matan da yalla sham nduma da wun shakati tule tani sallin tuli abul bashar wani abuna adam ko yala tarbawo dan cakata yardan bonmi nduma na wanda ba shabbene hankal ju'ama bishimin kaman waiki wa kulani wa kum yanga na wun kulani go mabe musulmi ma da dam yi kanata yul wa asali wamtil sham wamban no kunya ga na wannan newo wadakani katabiya ne domin son wanke ka da kani katabiyan wama aitila kani atallah jaliya da su kan duman da wanka na suratul hajj ayat banahi sulma fil gunan bala kan duman da wun bol salo zane sannan za in yalba ya tashal wayan karan kawun mo wala kan duman da yalma biya ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th na'am fa inna khalaqnakum min turab Allahu akbar thumma min nutfa na'am thumma min alaqa Allahu akbar thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqa na'am linubayyina lakum wa nukirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma dunyanga thumma nukhrijukum tifla Allahu akbar thumma litablughu ashuddakum na'am wa minkum man yutawaffa Allahu wa akbar minkum man yuraddu ila arzalil umur baso لكي لا يعلم من بعد علمه شيئا tabo nyandu mana unna mashale وترى الأرض هامدة ko yiti susu kom nule فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت kabonam وأنبتت وأنبتت من كل زوج بهيج kayal wala dunyanga ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى Allahu akbar وأنه على كل شيء قدير kayal wala dunyanga أن الساعة آتية لا ريب فيها Allahu akbar وأن الله يبعث من في القبور jama'a yama zona wala kan dumana wiyele يا أيها الناس yawa bolgo ndumana won bolla ne salnimza ya ayyuhan nas ndumana won bolla ne salnimza bolgo dabam kan dumana won buna alquran ne ya ayyuhal kafirun na won buna lala ya ayyuhan nas na won buna lala kaman won bolkemo ya ayyuhan rasul ya ayyuhan nabiy kana ke ya ayyuhal ladina amanu
afanin yalya na bolgu ma za bolgu shalin kani mal jilmata fa ya ayyuhal ladina amanu afasham yalya نرجل 88 موضعا في القرآن الكريم لعلع فهنيناني كندمنا ومبولتي يا أيها الذين آمنوا كما كندمنا ومبول دنيا الزا مسلم من كفر نما قول لا تقول يا أيها الناس يا إن النسان نما توم نقول كما كندمنا وني إن كنتم في ريب من البعث يليكي يلبن بزرسوني زانبا يسمو بولو يكون يانغا na wunkula yisiya yida zirsugo ndum bongo to dumunya fa inna khalaqnakum min turab yala man yala zagiya yaba adam man nawun namuko asal yala tampao na'am thumma min nutfa adam yanga kaman nawun chayi bandol waza ki yimna kan yala mani ni sala ayina shambala alam nakhluqukum min ma'in mahin ko tongu mambala mabi muslimi akala hankalni abtar mukem toni wulaka yammal karam bana na nawure wulaka yammal karam bana na duma wonnama wula tuni mana una mani ma nyanga wala kilma yaha karnye den sare thumma min alaqa den nyanga kan dumanda wuce ka ikana in yala alaqa den ye sitane afana yala ya na du'amma tolamma puni de yilmi da suka bola alaqa na'am ثم من مدغة مخلقة ثم من مدغة دنيا كان دمنا وكلم لي إلا شكر يلا نمقل ما كمان ندا بوسا جم كان دمنا ويهل هنا إيه الشغو إيه النبا إيه نسال صفة زانا نبوني كو يهلنا تلمنا نمخلقة ويبغى نلا ميرما نما بالي هل كو شينا الدنيا كو شكر بالي كو يل كمزا سبالي هل سبساشن دمنا ونبغى شينا وغير مخلقة سبدني ان دمنا ويكم كنما ما بالي نن دمنا ونتوجك سبدني وبيا فاجرا نهي كما ما زو بهي غير مخلقة وبيا فاجرا نهي نند ما ونتوجك سو كو ينيلا نطفة لني مني لني كما ما ظلم وبهي كشبنا ندمنا ويجب كو ينيلا نطفة ما علقة ما مدغة ما دفوني يني كان دمنا ويجب بزو وبهي كشبنا ندمنا ويجب كو باغي كرا نهي كما بمسي يفلنمو أما ناوم بسعنو شينا الدنيا كبيري كما زمو بهي كرا نهي بنم يفلنمو ناوم ببورن نما ما فالكو چكو ما وغير مخلقة كو بباي نما ما بفالي كان دمان ناوم ببورنو شينا لما كو شي تابعد الليبياني بندي أي باوني أي زنبهي كارنيا بولما باكرا نهي مسلم سفكم سشلني يكالودني ينتمتما أفن يليا فيكها أفنما والسكت أو السكت يجوز الوجهان أي بول دبي ما زاد جلا السكت أو السكت إذا بلغ 4 أشهر ودي باكرا نهي كمزو بهما سمي وغسل وكفن وصلي عليه بيمودي فاكرانا ومفل كما ما زو به بنت ويولي دمن وين يسلا بيان كياما
banti mo yulma nyanga ka ba suba kwam ma subu nyanga ka ba nuwa ka hanga ma nyanga ka ba pujjirle ko ho ka so balane ka so wa yisla bi an kiyama wanda yi fakira nahi da zondumana wa ghayr muhallaqa way barso nori kana duniya balle wata shin katin biyar mo ko ke kan ma zo ba wa makulle kama ma zo ba he to limana unun nan dalalama wannan dalman ne hikma kayar wuladin yanga linubayyina lakum domin tanan nawo na tin yagi kakka ga tin nam yiko na tin na gantalan o yake ba na'am ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى فلما فولتنا الناو نبورنا صبيان حيث سينا الدنيا ونقر في الأرحام تنبرسو كتجكو ننتبتا فلما فولنا دلال حلي نكرا وي بينا ونبورنا مبدوغة تنشري ما نشاء nan da bada wannan nan wapo ne ko da unity nan biya ne ko ta tabbata man nan fuya da la halin kira wai ma intu shi na duniya shantin biyan mo shabna biyan mabiya balagara kana wuce abu dulm babana kana wuce abu zamba bahi babashiri amma fai ka bacan ma ban milalla wannan yaso kana janna ونكر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى بيو تننا ونبرسو تنبرسو كتشكو ننتبتا تلما فوني اندوي للا حلي نساس المنا ونميل كزلي نوينا بسها نعم ثم نخرجكم طفلا وين آية ومعنى ثم نخرجكم طفلا payne dumbongo din saliya dola man wa kulli ba fabsan ya ma kaman zuwa dal ma tan da zallo salim bala kasab yala da banahi lala yala da banama amma bi musulmi ban zan shabbahla bannu kadane bami fabsan ya ma nan wannan kan duman da wun chabu zawo bahi na wun zulum ndala yenyo be ya sabsel to bala ban sabsel to bala kam sab yala da banahi kaman nara yala saman mabiya lala yala da banaha ma za duniya za sokoto bole sokoto bahi domin na wuni idza arada Allah qudiya al murad na wuyi bolsali da na ba madanin yantum la rada lima qada na wanda zalsal wuyin talakani ko sabiyala da bana ma kada damma wa nukirru fil arham ma nasha na wanda borno bin hallo du'an dalma ko doya lalam mabiya nda yala wanjir sham kan mana won gulbi wa ko biyama ma kulli ma wadam da la bangira lerdula wa najilla kaddam da bana mama na zin can bangira tindam da bahi domin da guwabe ka biyan ma ko dole la lol ma kan mana wo chaka bil lebro afa sabiyaliya no yido yaglumo wa dole sa fuzugo o yido yaglumo sabli azugo defse yedaba yimbala kan dumanna wonti nin sala wa mapulle nin saliyira wa damdalmi ya kabila ma bangira kol nam mabiya taka ya channam la namto moyi wuha ka bang dumanna wonna gantale wuhmadallah ya chaka bangna wonna gantale wuhma كيف يتكبر من كان أصل خلقه من ماء مهين نيمان ترشم ولا جرمان كي كاين بلنا أولي لذلك آدم يدوي للا حلي
ka dabsa chana ka hawanim chana ka bakwaya chana ka kira chana har ta faga dabsa salin duman na wannan bora na shena duniya dabsa bala ka al'umma mun za su bane dabsa salfan wani yaftil walsa kudura lana kele to kan duman na wuce ka alama filbu ka kwamin na yin mirfanwo lalakon ma duniyan shirin na filbu jimla sabon yala amma da fashin karshero na nira balgito na ma nira balgito salbi imani ya dole imana domin lalan lulma mabi musulmi difan nam layin yi ko bayyib shi nan bala bima mabiya sashalin dumanna wani borno shi na imma bakwai be bakwai da bai be wunna wani borno sham ka bima tilgi ko na ba be zusa ko zusilin na ko zo karkana ta ba wasu kan ba ma badan shebuna wasu kan ma badan shebuna yala yi wa yin kami da na ballabsile batanem le labsele ka sungo kpa dan kan duma na wiyal ma thumma nukhrijukum tifla katana woni katiyana yimanan puyamani ki nyala digi dabsele dalam bala dongo sobni pango sobni wamtil walsa wan walsira don man bala biyan shena duniya ka dabsulma faga fasab yaliya kan dumanna won bwa bilyama an shere mo zuwa ka shera mullenya dumangun kayen jamda bara buhma ka buha ka buho ka boka borbu an zumo wa ka bor shirkuni na wani babi ya kamnala mun lenya duma an shirmo mun ka jamda ko yalin duman na won di fanyin na wuni mun lemi yala lo sel ne biyo mun lemi yala kan duman na won bo ka dala ade tablana shirma man na won kon ko ka jamda fa yaqulu tiflu na'am ko sa'i kan duman da wasan alkawul ma nan wani mutu na kakpa nuhma da so bila kam shiro ma pulna kan nuhma kobe na wa alkawul ko mal shiro mana wa kaduma pala na woni wa kaduma sawa ya jamna shena woni ko ya shena mabiya kan duman na wannan wahayin tilu salwayen dol shimana أبن يمنا نكرن العبس فوني ثم السبيل يسره سلمى كان أوم بلغلي كو بلغلي دمسل شرا يسيمانا الكون ما بابو سهما يسال بي يقول الدنيا ما ناوم فم بولتا كاشيرنا كاميا يولي كالدنيا من أنا بشينا kan dumanna won balga solma intidadam kala labi sawiya jena wa mama shumni basu dan tonin ko to balan imma bi ma na to shena kati imma bi ma na to shena kam mawaki imma mama na to balan wal samanu ko min bil ama zalam ballafuni da so bu sufidi bama ga shubini al'umma ma shubini kan dubada wulu hoya afana yale bo suka bi ma sirna karnya zunwan dangdana ba do asatan wonde yi bi tabimo o ganyen metana na bang na bi ma na shir ma na wayen shir manan ta puta jamde wayen shir manan ta jamde na wune ثم السبيل يسره كان دمنا ومبلغ سلمى أفسب يليا نايا نيمك بيما زغما أبني بلا كم زغسل سونا نفورا
nima na yanyama ka zuma na mu kaman abin fura bai fulun wala karin wala la nan zamulle ka bima yina na ka zuma labsane kele ya inti ya lana kele yi ko inti yi ko lana kele tosim inti tosim lala ya da bela usane inna yada al-qudra ta'malu fi al-khafa فدعوها تعمل بطريقتها الخاصة يا دبيل بنا وصلين إن الله تعالى أخفى صفحة المقادير عن عباده لتنتزم مسالك الحياة يا نامازن لا يكونا أن شركك ودبا بس الذي ينشأ الدنيا بيحو كرتفل يلنغا بيسيبو دلنا مبلا da adam yin min wamadi wahalan mabiya wamadi abiyarum wana mago ni tibawo ne ne mawo kayan shena ka al'umma mun kasudu jisani yin mama na won konkommi ishabu dalnan bala ashabu dalnan bala duniya yanga zo an mi war shammaza lalaka bishena da zukan dumanna wun yalan mabi musulmi thumma nukhrijukum tifla katanin nawun hiyana ki yi mafiya wani na kan yala biliyare kan yala wuladin yangan mabiya thumma litablugu ashuddakum ni sabyan yishena dumanna wun yiyu kana sablata fulmani na bido insada adam kapale kapagi do bimsaha zan sala hankali ya bali nduma na wani bora ko chaka nan lala na ma fa lala wa minkum man yutawaffa la ilaha illa allah ipuna shabyani na kimpol talma funa kabiyanji في إبان الطفولة ما بي مسلمي زبيني ويمكن كان ينكب بالبرلي في عنفوان الشباب نكب برلي إما يمبسنانو ومنكم من يتوفى يسبيني حلوة بيمباني سرنتالي وبيليني سرنغا na wani mi wani sabshelti wadda ba wa minkum man yutawaffa ta habe kamance na kimba wula kan duba na wuna saba ma kulli abami yumala kan duba na wuna zala an kurgi na kin poltal puni dun kana wuyar ma na kin poltal ma puni kan duma na wun baga ta sarbilin yanya kan duma na wun baga sasala ne ya ta duniya ma ka labar kiyama da malnan bu'ma na kin pola bambazan za'a na wuni bambanan za'a na wuni kan lab kiyama ngo hal din na kababe ta saraban babi na wuni kamila dabba emila dabba ni ko yulan ni kan ya biya ma na wulan ya bahala na kiyama to dimana wa minkum man yutawaffa ifuna shabbiyani wayan dan la kibo sasal bama ni ya wum yasam nuna sasal waya wum yasam na duniya ma ko labr ballani ko labr kiyama ko labr na ma sani ko labr lusal wanda funyina ko labra da soyayya an wama mabiya ayan da dambe da funi wa minkum man yutawaffa yipuni shabiani nakin poltal funi ko yalla hal shabiani mabiya bi poltal ma yumti yana yi ko labra da biyan ma ne be salma gela aynan balagana kan labra katuma na kane
كتوم زي الشغب سبزلا كرنكني كركني دنيا يانغ زو afana nzadi tabla kama banzo kibu banya bipola banzo kibu na kin pola pasar pola banzo kibu dan mal da biyamma nyala haldin ne ka doliyar duniya mo nyam zaman shaltin biyo bipom beti pa yum piye na no nala na won so so nan bo wa malama gorli wati pa yum piye na no sa shala bi ta holala kan won yalala kan wa ma tirma kan wa ma tirma pasar bala nibto tam de soyala pasar pol telma fu ne kan dumanna wayen digo kada mo no doro yalla dum mo ma tir pasara na mo wamma ba kiyama insha Allah wala ba hande ban dum na wonnan bo doro ngbago kam zo wal sen tab gallal halan ta zo can ashibta na ka doctor liho kayal mama na fasal muluma no jilado no yi ku ka dozo mo do na no nya lafi tasar bala yum pishina nu ko shido kama ma zambi wo kunan tiyelo leyum kabima yirma alar kam awum na afa mutala ne yara dinde fa wonnan ma miliyan man ko bangdo tama na wuyi zalniyen kimi nim pasar tal won paye nin ki kabe na wo yedar gare en gabe en tum biare en zampa na wole man ko tumle kana wuyu bi ma ko nyabal sir na lala ko nyabal na lala نبر سلمى ومنكم من يتوفى ولا ترى نجفلي بن ويوي وانقل لي أما ناون نزل شمبلا على حدود 25 يوم تشنانو كوي دزونا شمبلا مهانكالي تأسرنا مهانكالي كما نندمنا وني وانتوك باغا هل كمبون أمبي wato baga na kimba da du'a na kimba jama na wun borle pam pasara dolbu na wun borle pam hadith al-qudsi kan dumanna wa inna uhibbu thalathatan wa hubbi li thalathatin ashad man nawun yurja la dabata ama yala dabata bi yurla garla la yala dabata ma زعين كم برا محل الشاهد ما أحب الطائعين من ناون يربان دولما وحبي للشاب الطائع أشد وما يلم نكم بالبي بحصر بلا من دولما ناوني دن مليا قرنين كرغو من دولما ناوني ناونو يرنين نكم با إجمع ndima na wunda da yi sina mbe tun biyar ni mbe da wunta ya ni har ta fa yun fi yobo bargam sun ko na kana wuyu ko nan tuba amma ma al asaf shadid jama ma wala kaya ko to nolle yal fa ya laita shababa yaudu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala al mashib wa yakaitu kana jimbilon dan labrana kadam sele debiani kana jimbilon di labna nantil lahbal nin kurlum nan masham nin kurlum kurgama bargama halkan kula to jamna wole da zomma bi musulma na jimba wallahi chale ka tabiyan malene na wole to dimana yalma wa minkum man yutawaffa kayal wala nyanga wa minkum man yuraddu ila arzalil umur yakun shabyani kama
kamannawo yen cheka ba bella hallen to kurgal la nyagana kab labs bana hal kab tikbal mal nyefel chokma arzal al umr nin kurlum yetapanira din kana wo yelma wayan kurgimi kayuma makan la mariyan tapaga kala nin kurgima kwalan marbiya fi ibban ash-shabab fi ibban at-tufula kaman biya lala sahama ngum nin kurgungo ضعيف الجسم ضعيف البصر ضعيف السمع wumbugo bargiya nyabugo bargiya kam wanda nanga kokul hanangle kam wanda dira kokul hato dile kana bi duniya ka yala zakso nin sal yafil wayu bi shakkam kala bi yahramaza kanin kurlum chakar kula to nu amfani zama wala zalak kanin kurlum go bal بفون صبري وينده لجانبي منهم من يتوكل على عصا جانبي كوديرا فشل لرسابوتو نما يما بسو شي جانبي فهاتا دين كل بلا دسو كان ما ناوي يلا سورة ياسين ومن نعمره ننكسه في الخلق ndumana wunde ta yefulu wa'lam ma bi musulma anama zan al habwa bal lafsana ta tan telefoni anama zala ya balga mazan bargaza ko dikay do bidi ko nyu kay do be nyu ko bi kay do be bi bal gomdan zoya wa minkum man yurad ila ardh al umr تدمنا ونون للما لكي لا يعلم من بعد علم شيئا يذكر لما يكمن انتبعه كواندا مي بن شنا وبلا ميلي واندا مي بن شنا وبلا ميلي والله لما لنا مبعو نذكر لم للازو كان دمنا ونكو تتغريدا وونن باكي سل وونن na wuyi ce ka biya ya fil ka ba na makanin kullum tafaba ba zabe bayino da yalya ta'tul litba difsilin ba da min la sama hankal malakani amma dukkan da sahlan wurin sanya na cin billa dukkan da sahla gole sanya na wuya fai ko to bago amma ka bayyana kan na kula to goyi ko kula to yi ka gwamna safa sahla la ko bago ne ya ka bayyana kan na ko kula to goyi wa minkum man yurad ila arzal al umr likay la ya'lam min ba'd ilmin shay'a la ilaha illa allah yakrafuna kalma nabiya da furan martaballama dodo ka faso yala yani nakim bala yani mum ya dunya analhu wa nal'abu wa ayyamuna tadhhabu ajamdimi akertami ka dabsa kulcha analhu wa nal'abu wal maut la yal'abu tajamdimi tokum dim bajamda nabi muslimi wallahi ni sal asal de mal nam bop en bana wi yuda dam ko nin ya fil yuyi wallahi biya kam natin ya biya wai jiya wannan tor jiyirme sasal kam nin tor ma jiyirme to nin sal yi kurga tele biya wai jiya nin tor ma jiyirme ba me yi banan bangare kurdum sene pa chef yala wanda anya bi kan nin tor ma jiyir shamma wan kurgama lalaka nin tor ma jiyira fi ibban at-tufula wala lela biya bilaw biya wadam nal mupondo manga julim biya bangira yimalo waya mahlami hankal nakani to hankal ma yitagbargi kadin buna bargi
binin kurgu mun kurga fatar ga na walle labiya wan julum fole wan dam da fole wan julum fole ka dam da fole wa man nu'ammirhu nunakkisuhu fil khalq na wannan nan ne sal shambala karin ba ma zala wura da dam ya ni duniya salam garna ma ayi ka chale ayi ka chale kan da manda wote ne sal yuma ko shin duniya yulala halli kartato pagan mabi musulmi ko tamban shan wanda me tabanim shabi duniya kala ji fatiha kala ji wula kama kan na fatiha ma da faya kaje hankal ma ka to bandirgo ko dibindirgo ma minti pibiya pai ko yala na bi'an ne no na badi wanda mi shalla wa bil hamile to da balla wannan nan da shamma mabi musulma na wancan wanti da dam ya bili wani labuwar lama man yala yanin sala ban pomsin ya filma nuno ka wuhiyun shalwayen shin duniya faso yaliya man ya'ish 80 hawlan la abalaka yasam nirmun da biyan tafa yumpihni di hankan mabi musulmi wanye ni yone yino ya fa yumpihni ma kana bi hankal ne yino ya fa yumpihni kana bi hankal ma ne ta ma nduman na wondam shabbin bai yakobga hankal ma lebel ya tum de fen yala ضعيف القوى ضعيف الجسم حركة لا كان بنماني زمان كان بل شد بايك بالليب قربمن كان يفعل ما مديني كشد بايك كما مال بيب ننتدين وانتما دومي وانتما ميو ننكرا بكل ينبالا تيك بالمي وماني تكون آية ما بي مسلمي لكي لا يعلم من بعد علم شيئا كي يرول الدنيا وترى الأرض هامدة تنبر من أكاد من وما زلي كتبل تون كلي لم سورة غافر آية فيه يومنا يومو وما نو آية ونو لحظوني ما نيها كتزنل سفوت الأولى كان دبنا ويلم بيها هو الذي خلقكم من تراب نايم من أول من يدوم سمون نمي تولي بح يجب آدم نتنبعه نعم ثم من نطفة وانا ما نيانغا تنبان دول نيانغا وكان ناو تشيرنا نماني نعم ثم من علقة كان دمان ناو تشكا وما نيانغا كان يلا علقة جتني نعم ثم يخرجكم طفلا كان دمان ناو نمتو يكو تشكا يينا كي هنا كان يلا بيا أما كل كمان نبومبوكس الشام نكبر من آية القرآن دين دول تمشام نعم ثم لتبلغوا أشدكم يسبب أن دمنا ولا كلام يقول ما تبلا له هل كم في دبا كهنكل ما بليكو سعد آدم نعم ثم لتكونوا شيوخا دنيا كان دمنا وانكي يقول ما تولى له هل كوتلي نمكروا أبوهم شيوخ جمع شيخ كبلين ينكرا ناون بول سبن بلا كان ينكر لما بابا كمان نتوصل شمو نعم ومنكم من يتوفى من قبل يكون الشاب من ناو نو يكم كم كيفوي كان ينكر لما بابا من قبل نيلا سلم بلا kan mana wuce ka na kimbali suna na za ni ya ka biyashal ti pago na ka ciki pago ko na bukurbe nabi musulma hadisi karaka annab sallallahu alaihi wasallam yaldibai nan mana won ko uzuri kake adam biya bi ma'ana wa kafabla bi an kiyama أخر عجله حتى بلغ 60 ناول كن نفس يبلتا حلقات بايون فيه يومو
aka uzur na wuto ne bi'na kiyama afan ma wumbe fe yala en bada won ko uzur ka kani sala muni wan nasu so yafil to la hal ko tabayum tiyo o ka uzur bi'na kiyama da tamna na muhammadu so jaba ba pawa amma yum tiyo na ta ko shin duniya kana wuce anya filta ka bayum tiyo uzur wakala malna wosane na ya tanakin momin mabiya tanan ban fayum fihnai yimi gadin mo man balaga 40 aman falam yaghlib khayruhu sharruhu falyatajahhaz ila an-nar man balaga 40 aman mumpa 40 yumtihnai سن النبوة النفس اليوم بلا وانكم 40 فلم يغلب خيره شره كوتون جلا بنيا وتون بيري 40 كاتون بيرنا كل دولا كاتون بيرنا دا اتون جلا أنم ننتالا بل نعمل الشرزن جنبوني فليتجهز إلى النار ثم للشرك تشركون لعل يمكننا ما كان هو يباغا أي شيء نساء كورغي كان يجمنا ولي ما دونا يلن ياما موت الفجعة كم لبغرابياني يلبغا كبروغرام زاورون ترزم به مسلم ما يلا يوم دبيم يرني نعم أنا ودبا كم زاين كوري أنا صلى الله عليه وسلم يلي دمنا لا يلا لزوم دلا أعمار أمتي ما بين 60 إلى 70 وقليل من يفوق ذلك ويعني دال أمة بيوبو من يفيا يوم تهيوبو 60 to 70 يوم فيه يوم زنشر يوم تشوفوي بترجم بلا وما بيلا يعد الزغو بيلا والله العظيم تبنجي وزا يوم تشي يبحنا تبلهم بنتي يلانين يوم تشي بابام يوم تشي يبحنا يوم تشي دم ينياغي يكنا تبلا يبنتي يلانين بيحوي تعمزا دي تعمزا بيعيكون يجي دبس المائية دبس الكلمة يدنيك إلى القبر دم لفر مرتلك بالي تفرم مرتلك بالي دسهم ما به مسلين ما تقبل ما آية ما ولا كان دمنا ويلا ومنكم من يتوفى ومنكم ولتبلغوا أجلا مسمى نعم يكاكا كورغي هشلي أباس هشلي منا ونسبزلا كميلي شون كتفوني كان دمنا ونبان سمشل ويلوم ملبان نيولا كوبي متي يما شو كم يما ناوم مامتو دمبل دبيمبا كايا بان ونبان سم يلي والله ننسل شبل متيب آدم ما من ماجوريتي يلا بامبي بانشان كياما ماجوريتي مبلا بانشيغر بامبي يوم تيجي آدم يوم أنا منه يوم أنا ما وما لنا حلتك بأن محمد بنتي كأنا محمد يفعلني هلنا نوكم يانغ هلنا نزمو بنتي بنزوجر بالدنيا تتدمنا ون بنزا دوغبل الماء منا وملا بتنبن مقرب شاو من ناون مي ما تنقص الأرض منهم تنبن تيل بنب نمقرب شبين ما بين مسلم كان يلا دنا معلي يعلى كشي يعلى كشبين بنا دولا لا ناول من وزا دزوم ما بين مسلم والله يا دبين دبنا وسان فالما آيما ولعلكم تعقلون من ناول نغلا ما دنيا جكي زمي حنكيا ام بان من ناول نغنتلي
kada he ya hankaya ban manna wurin tumsum nin gilma nin ya shale nin gilma nin ya shale ayayin din gosa ma mi ko sale ay ma nabna to palmele huwa alladhi yuhyi wa yumiit na yibi mina wona woni ga duma so yuhyi wa yumiit kamo ma gbagla bolla bayani do mina no yuhyi no woni niera wa yumiit ka kula bewo woni niera woni kura dagban ne yala wonna woni nyangun kura kan niera amma kabile dansi niebe wona poyi waaw ma ne kanama waaw ma ba piyam ya to'a dir yala thumma dana ko gabe kaman nawna Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum abyaban ko toya thumma nafa da gabra da ku piyam ya to'a ta ma waaw don wuna don to zang den tuli in zan kana bahwo kazan bahwo kana telgo da su ko yala nan da mana wani ya duma so mun kur kanera be mana duk bin yala wani kur kanera tam yan wama magana ta sayin kimi to ti saki na wanda ya ce tinun tambar ma ko wani ne yal makayar wala fa iza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun fa iza qada amran nan da mana wani ta san salgo wai ta bar li yar salnan fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun no yarlam le ma karle na wani bonna ne sannan yo hikma no nam ya no tumsin ma abin ya wan bice kan ne salkana kun fayakunu ka bonna dol amanan amma pulle kira wai kira la ka duniya zanya banna da faso kamar bi mun kulcen ganda kabu abdallah kira kirfi mbongo ma yiro asale lalaka banam da yayi asale lalaka bayan ya bi asale ni dan la banna ma tumsum hankal din da yi biyane hankal din da yi biyane to di manna ulo yi to bor shali wa yalla la banna le makarle amma kan da awun bi kan salmun nan lala wa bi shakan salshi na kun fa yakunu ya ta'abahu lala kun fa yakun ma lu'adbani in yal alquran buni lu'adbani ka kun fa yakun ma karakana sahan kan nan kalbin sason ya to zumma bi muslima wallahi tabban munawuni kaban duma nawun tamsum kaban duma nawun jilma kaban na tabdila dunya ami yuni dinkan na tilla palayya tupuni shobe mi dumbo شو دلما لهيا ما دلما تبع تزوج شرط نقبلنا إذا جو دلكو منو يبلا ليا تعما كان دمنا وم منو بيفا تودن لازم شوم تمنا كتي نم كورغو كون كورغلي أزفر كم بيهو تعي لا سركو جبل لبوني شيناوني لسه تبمينا ونزل تشم كذا كتون فيلان دان توني kele kan dumanda wona borshali kaddenum biani ngoma yebe shadiye yete na wo jomte nan bo da wo de bita fabla yin zalla kemo ka shuhada intin dumanda wonda sabata mabihi ne kele yuke dundon ne to zo pa biani mane madame Rukayya na wo yumo sanjalle na wo man bukata wa bidam de programs ma sa dumanda wonda mo katari woni yefela na wo pallato يوكما نون دعنا كم لا بين إمام محمد الهادي وبنو فا نكتو تنبيلا نكتو يلبي طعم بيا ناو يوم بسم فيلي ناو يوم بسم فيلي ثم بيبم بين إمام ولا بم ويا أما بزويا ناو مل بزابوكاتا كتلمنا أستراليا لمنا أمريكا لمنا يفولو تدمنا وندم بم بين جيماني يفولو بزا چاينا ناو يوم بسم فيلا ناو مل بوكاتا nduma dawo duniya sa bambia ni yete musulum mabihi dawo gulbatiti coronavirus lala covid-19 man nduma dawo gulba ka chele dawo gul duniya sa dawo yi durma ka ce duniya dawo tim duniya so do ka balga bi hawati musulma to mabiya
Abdulwasi wa min nyanga na wosomba na wotumba la fi wana mala small family mbon la small family na won yelgamle kanan albarka non da puni duma na wo bishop tun do na won ba matiti na won yol samba kasan bazanan addini ne to solon duma na won tatbaba na won tumba la fi duma na won tumba la fi na won yol samba ba puni bambal sana na won albarka non ban kasana na won yihbadal pulu duma na won mutakatari بما زانا وما متتين هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.